Bubar di alun-alun mirasa mun wong ngawayang raka sukma sukma lintang tanpa miraka wayang. Pasrahnya gelar alam pawayangan siang antara malam salah maupun benar disebut sukma wayang maring talang, sukma ing talang maring wayang. Sebab hidup matinya wayang dikerahkan pada kita. Basa kelir disebut langit wayang, basa pelita matahari wayang ketepong juga diartikan sebagai buminya wayang. Cecepluk iman mapak buana kelir cincing hari kama. Cecepluk iman mapak buana kelir cincing hari kama. Pantekan kebang siwalan tunggal-tunggal orang yang satu kebang orang yang banyak. Menitiskan Buddha Sarawak dengan arti Buddha yaitu orang dulu, Sarawak orang sekarang. Menurunkan purba wisesa purba arti wayang sekotak wisesa pancak sakean. Jadi sifat wayang kulit hanya beda digerakkan pada kita dalam hidup kita, berlainan digerakkan pada Yang Maha Kuasa. Rep sirep kata buana linggih kemura kemura linggih ing wong pitra kadaka disebut tua-tua alam pewayangan semar. Arti hidup kita jangan sampai tersamar. Disebut kepangkatan wayang Batara Guru itu mengartikan supaya hidup kita jangan wayang kulit yang disebut tontonan menjadi tuntunan. Anak cara kawetan data sawala kidul pada jayana kulon mangka patangalor ustaran direta surya katra putih kidul hitam wetan merah kulon ijo nyatain wayang ing ngayukan tela ngayukan dewa. Sapurwa Eka Sawidi Adi. Wong ngalenui Dasar 10 Purwa iku wiwitan sanajan kathah ingkang anggana leres wonten bontun kados kacarita bukaning sinarita kita ceritakan adanya di negara Pringgandani. Kita ceritakan adanya di negara Pringgandani yang dipimpin ratu yaitu Ratu Dewi Arimbi, juga dihadap sang putra yang baru beres didikam di kayangan Jonggring Salaka, itu Raden Jabang Tutuka yang sengaja menghadap kepada sang ibu membawa laporan bahwa beres tugas dari kayangan Jagat Suralaya. Juga tidak ketinggalan pawongan Kinara Semar Badranaya sabda palon dihadap sang ratu Dewi Arimbi. Inilah kita ceritakan adanya di negara Pringgandani, negara yang gemaripah repeh rapi lan jinawi, gak kurang sandang, gak kurang pangan infrastruktur, negara berjalan dengan rata. Pembangunan yang ada di Pringgandani sukses walaupun seorang pemimpinnya perempuan. Inilah kita ceritakan adanya di negara Pringgandani, Ratu Arimbi dihadap Raden Gatotkaca alias Jabang Tutuka. Inilah kita ceritakan adanya di negara Pringgandani. Anak ibuna Raden Jabang Tutuka yang pulang didikan dari kayangan Jagat Suralaya, mana anak ibuna? Ir kaula Raden Jabang Tutuka, Raden Purabaya, Satria Malajang Tengah Ibu. Buruan menghadap ibu anak, buruan, buruan, buruan. Wah, Semar Badranaya, hoya, ada Raden Wasemar, ada ngiring Wasemar, hadir Wasemar. Dia buruan menghadap ke ibu Ratu Dewi Arimbi. Hayu siap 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 siap. Tunas saya pekeres wayang kepentanakan kekedalan bukan sindir silakan simpur siling jeung sasmita. Anak ibu Raden buruan menghadap ke ibu nak. Ibu sabar ibu. Buruan buruan buruan. Simpur silih jeung sasmita cedar tina pawayangan sinar tekad karangan sangat kabadung. Wayang usik udalangan jalma hirup ku Gusti. Gumelar di alam dunia boga watak beda beda beda. Boga ciri anu pasti tawale ngancing na diri. Akek ok akek ok akek ok akek ok akek eko ok akek ok o o o a o o a o boga beda beda. A o a o a o a o a o a o a o a o. Ratu Dewi Ayu Arimbi Kakang Semar. Duduk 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 Kakang Semar. Aden, selamat datang Wak, silakan duduk di tempat yang sudah disediakan. Kita laporan aman Ibu Ratu Arimbi. Bek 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 bek. Kumaha di alam dunia partai 01 boga watak beda beda. Ampun Pak Haji Mansur. Pak RT 01 anu mana haturan kapayun. Aya Pak RW 01 aya. Haturan Pak RT 01 urang hiburan. Boga ciri anu pasti Pak RT 01. Kumaha? Pak RW 01 tuwai ngancik ngediri. Nyaring yang nyaring nyaring. Pak Arjuna Ireng. Pak RW 01 anu mana PPP aturan kapayuna. Pak RW 01 kapayuna. Aya neng Pak RW 01. Jangakeun Pak Haji Mansur. Musik Pak RT 01 udah PPP PPP Wayang dengan dong siloka. Maha ayahna Cep Radit. Siloka A hirup ngajak A naonana Pak RW 01. Kumaha di alam dunia Pak RT 01 Restoran PN Subang anu mama PN Subang layang layang. Aya neng PN Subang disuai-suai. Pak RT 01 diserangan PN Subang kapayun. PN Subang anu mama Pak RT 01 PN Subang. Oh Pak RW 01. Bapak RW Pak EN Subang diserangan Pak RT 01 anu mana Pak RW Pak Subang. RW 01 Pak EN Pak RW 01 diserangan PN Subang. Pak RW 01 bayar bayar lagu. Tobat Pak EN Subang. Boga ciri anu pasti Pak RW 01 anu mana Bapak RW 01. Tawale Pak RT 01 Hadir hadir hadir. Nadiri. Bapak EN anu mana Pak RT 01 Pak RW 01 anu mana Sor sor Pak RW 01 sor. 01 lain. Tobat. Pak EM. Bayar bayar lagu. Bapak EM. Bapak Pak RW RW 01. 01. Ayo dibayar. Bapak RW. Diaur-aur. Bapak RW. Pak RW 01. Bapak RW. Bapak RW. Wah beres lu berehan Pak RW. Bebe. Au. Gulir di alam dunia baru bagus. Bapak RW 01. Tawaleng, tawaleng kanti kanti hadir. Naonana Pak Haji Mansur Paen Subang. Serangan RT RW anu mana? Pak RW lambel anu mana? RT RW aturan deui. Reksa kama-kama nyangakeun Pak Haji Mansur kawilujengan. Sering nalen kamaklaran mutiara cah sacane. Linggih ing kor sikil kating kencana mancur katia kunang ya katia kunang. Lawang. Inilah kita ceritakan adanya di negara Pringgandani yang dipimpin Ratu Dewi Arimbi. Juga dihadap yaitu Ratu Dewi Arimbi sang putra yaitu Raden Capang Tutuka juga tidak ketinggalan di belakang Kacang Sabda Palon yaitu Ki Lurah Semar Amin Sikiwun yang memang sengaja ngiring Raden Gatot Kaca kemana dia pergi, kemana dia berguru.